Maulaya salli wa sallim daiman abada. Menangis berlinang air mata. Balik dari situ tak mau tahu dengan kawan, dengan sahabat. Dulu kalau ada orang sekampung, semua dia tahu. Oh, anak Pak Pulan, cucu Tuan Pulan, anak Datuk Pulan, semua tahu. Sekarang tak tahu. Satu airport, satu flight, satu pesawat, sama-sama nak berangkat, sama-sama duduk di kerusi yang sama, pun tak ada kenal mengenal, tak ada salam, tak ada kalam. Andai ada yang satu sakit, meninggal pingsan, pun tak juga ditolong. Dia keluarkan handphone, dia ambil gambar, pasti dia update. Alhamdulillah, ada saudara kita yang meninggal, lepas tu yang lain komen, kesian, kesian, kesian. Tak ada kepedulian. Dalam Islam kita diajarkan, idza atisa, kalau kawanmu, sahabatmu bersin, fahamidallah, dia ucapkan alhamdulillah, fasammithu, maka ucapkanlah yarhamukallah. Hasyim, alhamdulillah, yarhamukallah. Dibalasnya balik, yahdikumullahu yuslihu balakum. Selepas itu bertegur sapa, ada salam, ada kalam. Oh, masya Allah, awak dari mana? Saya dari Sarawak. Oh, kenal dengan Pak Cik Pulan? Kenal. Oh, kalau begitu samalah kita dulu, kalau sampai ke atas kita ni sama. Masih ada hubungan nasab, ada nasab sama, beza nasib saja. Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita ada mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, salam, apa kabar, sehat. Dulu orang begitu. Dulu orang tua kita di kampung lepas sembahyang tu bersalam. Sekarang dah banyak takut bersalam. Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, salam. Jangan salam lagi. Bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar. Rupa-rupanya dia itulah baru sembahyang selepas 20 tahun. Udah 20 tahun tak sembahyang ke masjid. Sekalinya sembahyang kena hamuk, kena hamun bid'ah. Kata dia, dulu waktu aku mabuk tak ada engkau dan melarang. Sekarang aku sembahyang sekali ini bersalaman, engkau larang pula. Kalau gitu eloklah aku tak sembahyang lagi ke masjid. Kata Imam Nawawi, kalau sebelum sembahyang tadi dia dah bersalaman, maka selepas sembahyang dia bersalaman balik, hukumnya mubah, boleh. Tapi kalau belum sembahyang tadi dia tak ada bersalaman, masuk ke masjid sembahyang, lepas sembahyang dia bersalaman, sunnah. Sebab mamin muslimaini, ada dua orang muslim, yaltaqiyani, berjumpa, wa yatasafahani, berjabat tangan, illa ghufira lahuma, diampunkan Allah dosa mereka berdua. Yang tak boleh tu sedang sembahyang tu salam, itu tak boleh. Sehat YB, itu tak boleh. Tak boleh. Ada masanya. Af'alun, aqwalun, ucapan, wa af'alun, perbuatan, muftatahatun, mufattatahatun bitakbir, dibuka dengan takbir, wa mukhtatamatun bitaslim, ditutup dengan salam. Lepas salam, apapun nak kita buat, boleh kita buat. Nak bersalaman, nak bangkit, nak tegak, tapi eloklah ikut zikir dulu. Jadi sebenarnya Islam ni mengajarkan kita supaya kita saling kenal mengenal, saling tolong menolong. Khalaqnakum min zakarin, dari lelaki, wal unsa, perempuan, wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila, bersuku-suku, berbangsa-bangsa. Siapa yang paling mulia di antara kita ni semua? Inna akramakum indallah, yang paling mulia adalah atqakum, orang yang paling takut kepada Allah, orang yang paling takwa kepada Allah. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, ana akhsyakum, saya ni orang yang paling takut pada Allah. Ana atqakum, saya ni orang yang paling takwa pada Allah. Asumu, saya makan, saya puasa, tapi saya makan. Maka seelok-elok puasa saumi Daud, ahabbu saum ilallah saumi Daud, puasa yang paling elok puasa Nabi Daud. Yasumu yauman wa yuftiru yauman, yasumu yauman wa yuftiru yauman. Puasa hari ini, esok makan, puasa lagi makan, puasa lagi makan. Puasa Daud. Ini kadang wanita perempuan mendengar tazkirah ustaz, rupanya suara ustaz ni sayup-sayup, macam dengar macam tidak. Balik ke rumah, selepas tu dia tanya balik ustaz, Assalamualaikum ustaz, suami saya ni bukan puasa Daud, sembayang Daud. Sehari sembayang, sehari tak sembayang. Mana ada? Puasa Nabi Daud tu puasa sehari, makan sehari. Kalau sembayang Nabi Daud maknanya sembayang tengah malam.
bukan sembahyang sehari tak sembahyang sehari. Mudah-mudahan suami yang belum sembahyang, bi barakatil maulid dibukakan Allah pintu hatinya sembahyang. Banyak juga yang tak sembahyang nih. Allah Subhanahu wa taala ciptakan tanah punya Dia. Kita berjalan di atas badan ni punya Dia. Dia bagi pinjamkan paru-paru ni punya Dia. Angin yang kita hirup punya Dia. Tapi kita tak pernah bersujud kepada Dia. Maka orang yang angkuh sombong adalah orang yang tak sembahyang. Walaupun dia balik kepada kawan, kepada jiran, kepada sahabat, baik bukan main. Kalau dia pergi kedai makan, dia bayar semua. Kata orang dia baik, dia tak baik. Sebab apa? Dia tak baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada Allah saja dia tak baik. Puan-puan, wanita, kalau ada lelaki macam ini, jangan kamu menikah. Kalau belum menikah, jangan menikah dengan lelaki yang tak sembahyang. Sedang Allah aja dia khianati, apalagi kamu. Sedang Tuhannya saja dia khianati, apalagi lah perempuan. Maka Allah Subhanahu wa taala mempersaudarakan. Ada satu lagi yang dipersaudarakan Nabi, namanya Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman bin Auf ni orang kaya, businessman dari kota Makkah Al-Mukarramah, pindah ke kota Madinah. Baju sehelai di badan yang dibawa, semua harta benda semua tinggal. Sampai ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah, dipersaudarakan Nabi dengan Sa'ad bin Rabi'. Kata Nabi, Abdurrahman bin Auf, ya, ini saudara engkau namanya Sa'ad bin Rabi'. Sa'ad bin Rabi' orang kaya. Rupanya dipersaudarakan Nabi sesama businessman, sesama orang-orang yang suka berniaga, supaya manakala dia bercakap, manakala mereka bercerita, ceritanya itu ada hubungan, ada kaitan. Maka kata Nabi SAW, ini saudara engkau wahai Sa'ad bin Rabi', ini saudara engkau wahai Abdurrahman bin Auf. Apa kata Sa'ad bin Rabi'? Wahai Abdurrahman bin Auf, wahai Abdurrahman bin Auf, rumah saya lebih dari satu, ambil rumah saya itu, mana yang kamu mau ambil. Wahai Abdurrahman bin Auf, orang rumah saya lebih dari satu. Waktu itu mereka sebelum turun ayat fankihu ma tabalakum minan nisa'i matsna wa thulatha wa ruba', waktu itu mereka masih pakai poligami unlimited, tak ada batas. Ada yang 10, ada yang 15, banyak. Kata Abdurrahman, kata Sa'ad bin Rabi', mana yang engkau suka, maka aku akan maaf, aku akan ceraikan dan iddahnya habis menikah dengan engkau. Apa kata Abdurrahman bin Auf? Dullani ala suq, barakallahu laka fi malika wa barakallahu laka fi ahlika. Allah berikan berkah pada istrimu, Allah berikan berkah pada hartamu. Dullani ala suq, tunjukkan saya mana pasar, mana pekan tempat untuk berniaga. Lalu kemudian ditunjukkanlah kepada dia ini tempat berniaga. Lalu kemudian dia pun berniaga. Tak lama selepas itu jumpa dengan Nabi, tangannya ada kuning-kuning. Orang yang tangannya kuning-kuning itu biasanya kena minyak za'faran, parfum dari za'faran, biasanya dipakai waktu menikah. Manakala Nabi tengok, itu kuning min athari sufrah, engkau nikah, kata dia. Kata Abdurrahman bin Auf, iya saya menikah ya Rasulullah. Kata Nabi, aulim walau bisyatin, buatlah kenduri walaupun hanya menyembelih seekor kambing. Seekor kambing itu kalau orang Arab 10 orang, maknanya buatlah kenduri walaupun yang datang hanya jamuan untuk 10 orang saja, jadilah. Seekor kambing zaman itu dimakan 10 orang. Kalau di kampung saya seekor kambing sekampung cukup. Beza orang Arab dengan kita. Di Mesir kalau bulan puasa ayam tuh cuma dipotong 2 kali, 1, 2. Kalau di tempat saya tak potong, hancur sampai hilang. Kita pun tengok ini ayam ke apa. Maka kalau ayam dia hanya berdua atau berempat paling banyak. Kalau daging maknanya tadi dia potong seekor kambing, itu maknanya tetamu dia hanya 10 orang saja. Kata Nabi, buatlah walimah. Supaya apa? Supaya tak ada fitnah, semua orang tahu. Begitulah Allah Subhanahu wa ta'ala mengajarkan kepada umat ini, innamal mu'minuna ikhwah. Yang muhajirin bersaudarakan dengan ansar. Orang ansar itu sendiri berkelahi. Ada ansar namanya Aus, ada satu lagi ansar namanya Khazraj. Orang Aus dengan Khazraj ini berkelahi, berperang.
jaga tidur perang, nak tidur berperang, sempadan tanah sikit berkelahi, masalah pernikahan berkelahi. Kalau orang kita sekarang ditanya, awak suka apa? Suka bola sepak. Awak suka apa? Suka berenang. Awak suka apa? Suka jet ski. Awak suka apa? Kalau dulu enggak, awak suka apa? Suka berperang. Maka disebutkan Allah dalam Al-Quran, wadhkuru ni'matallahi alaikum, ingatlah nikmat Allah kepada kamu wahai orang Ansar, orang Madinah, idh kuntum a'daan, ketika dulu kamu suka berkelahi, bermusuhan, fa'allafa baina qulubikum, ditautkan hati kamu, dipersaudarakan kamu, fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwana, setelah itu kamu pun menjadi orang yang bersaudara. Mereka tidak lagi menengok ini Aus, ini Khazraj, tidak, tapi mereka bersaudara. Ini Muhajirin, ini Ansar, saudara. Ini Aus, ini Khazraj, saudara. Begitu juga pula dengan Yahudi. Orang Yahudi pun dipersaudarakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau datang orang Makkah menyerang orang Madinah, walaupun saudara kandung, maka yang dibela adalah orang Madinah. Kenapa? Karena orang Makkah adalah muharibun, mereka adalah orang yang berperang, musuh kerana peperangan. Ketika terjadi perang antara orang Makkah dengan orang Madinah, maka yang menanggung duit membiayai makan, membeli senjata, membeli baju, membeli kuda, membeli pedang, itu ditanggung oleh orang Madinah. Yang Islam dengan orang yang Yahudi sama. Perjanjian Madinah itu disusun oleh Syekh Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri dalam kitab Ar-Rahiq Al-Makhtum, 12 pasal. Kitab sirah sejarah Nabi yang paling tua, Sirah Ibnu Ishaq. Selepas itu Sirah Ibnu Hisham. Selepas itu maka merata-ratalah banyak sejarah Nabi. Ada yang ditulis oleh Imam Abu Ja'far Ibnu Jarir At-Tabari, ada yang ditulis oleh Imam Abul Fida Ismail Ibnu Katsir. Yang modern pula banyak sekali untuk membantah orientalis yang mengejek-ejek Islam, mengolok-olok Islam. Maka datanglah Syekh Hussein Haikal, Dr. Hussein Haikal dari Mesir. Dia tulis kitab namanya Hayatu Muhammad, diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu, ditulis muqaddimah kata pengantar oleh Buya Haji Abdul Malik Karim Amrullah, Buya Hamka. Diadakan musabaqah dalam rangka memperingati Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam di Makkah Al-Mukarramah. Mereka tak sebut maulid, tak ada kata maulid, tapi sebenarnya isinya maulid. Sebab musabaqah menulis kitab itu diadakan pada bulan Rabiul Awal di kota Makkah Al-Mukarramah. 150 negara ikut. Mesir tak menang, Maghribi tak menang, Sudan tak menang. Pemenangnya adalah dari Muslim minority dari India. Dia seorang ulama bernama Syekh Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri. Nama kitabnya Ar-Rahiq Al-Makhtum, sudah diterjemahkan ke bahasa Melayu. Jadi kalau kita nak kenalkan anak kita dengan Nabi di bulan Maulidur Rasul, ajak dia maulid ke Masjid Negara Sarawak, ajak dia maulid ke surau, ke musalla, ajak dia maulid. Tapi ada cara satu lagi, belikan dia buku sejarah, beli buku Sirah Ibnu Ishaq, beli buku Sirah Ibnu Hisham, beli kitab Ar-Rahiq Al-Makhtum, beli kitab Hayatu Muhammad, beli kitab Sirah Nabawi yang ditulis Syekh Muhammad Al-Ghazali, guru daripada Syekh Yusuf Al-Qardawi, beli kitab sirah yang ditulis oleh Sa'id Al-Buti, beli kitab sirah yang ditulis oleh Syekh Mustafa As-Sibai, Durus wa Ibar. Nanti bila kita mati, anak kita membuka lemari kitab buku, dia tengok, oh ayah saya Masya Allah, rupanya dia dah beli buku. Menangis anak kita sebab dia tengok buku tu masih bersampul, belum pernah dibuka lagi. Jadi paling tidak kita pernah meninggalkan sesuatu. Kalaupun tak sempat kita baca, anak cucu kita membaca, insya Allah mengalir pahalanya. Jadi mengenalkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasul sallallahu alaihi wasallam mempersaudarakan mereka. Bahkan Nabi tidak hanya sekadar mempersaudarakan, Nabi datang pada jemputan mereka. Nabi dijemput, lalu kemudian Nabi pun datang. Manakala Nabi sudah datang pada jemputan mereka, mereka pun bertanya, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, apa makanan kesukaan engkau? Apa makanan yang engkau paling suka? Kata Nabi, saya paling suka makan kambing,
kaki yang hadapan, yang depan. Kambing kaki belakang, kaki hadapan. Yang suka Nabi yang hadapan. Mereka pun bawakan kaki kambing yang hadapan. Nanti kalau tuan ditanya orang, Ustaz Somad, apa suka? Saya suka kaki kambing. Cukup, bawakan saja. Jangan tanya lagi, yang sebelah kanan apa sebelah kiri? Kaki kambing. Rupa-rupanya mereka bertanya itu bukan karena memuliakan Nabi. Kaki kambing yang Nabi paling suka, disitulah mereka tanamkan racun sebanyak-banyaknya. Sahabat Nabi yang memakan itu masuk ke dalam, meninggal. Nabi SAW datang malaikat Jibril menyampaikan itu racunnya Muhammad SAW. Lalu Nabi tinggalkan. Tapi sepakat ahli sirah bahwa ada tertelan satu teguk. Maka sebelum meninggal dunia Nabi berkata kepada Sayyidatuna Aisyah, masih terasa lagi baki sisa-sisa racun yang tertelan dulu wahai Aisyah. Hikmah daripada itu, Allah tidak hanya menjadikannya sebagai seorang nabi, seorang rasul, seorang ulul azmi, seorang sayyidul anbiya wal mursalin, tapi dia adalah seorang syahid yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang mati minum racun adalah mati syahid. Kalau tak tahu, jangan nanti dia mati syahid, itu bunuh diri. La taqtulu anfusakum, jangan bunuh diri kamu. Innallaha kana bikum rahima, Allah sayang kepada kamu. Nabi SAW ketika ditanya, kita hukum dia ya Rasulullah, Nabi memaafkan. Ditangkap, perempuan yang meracun Nabi itu ditangkap. Itulah orang Yahudi ini, memang otak Yahudi. Ditanya dia, kenapa kamu racun Muhammad? Kata dia menjawab, saya nak uji aja dia nabi original ke nabi palsu. Nah, jadi kalau ada orang buat salah, tak mengaku salah, lepas itu membuat kata-kata untuk membela diri, nah ini otak-otak Yahudi. Mudah-mudahan kita diselamatkan daripada fikiran-fikiran Yahudi. Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita bersaudara, maka itu yang pertama dilakukan Nabi SAW. Masjid besar, masjid cantik, kalau kita tak bersaudara, berkelahi. Berkelahi masalah khilafiyah, berkelahi masalah usolli tak usolli, masalah kunut tak kunut, masalah zikir jahar dan sir, masalah itulah pentingnya al-hakim yarfa'ul khilaf. Kalau terjadi perkelahian antara kita, siapa yang mengangkat khilaf ini? Al-hakim yarfa'ul khilaf. Jadi hakim menetapkan bahwa masjid kita bismillahnya jahar, masjid kita berkunut subuh. Nah, itulah yang mengangkat khilaf. Kita pakai mazhab Syafi'i, maka guna mazhab itu. Adapun bagi yang bermazhab lain, dia guna mazhab itu di rumah dia dengan istrinya di tempat lain. Al-hakim yarfa'ul khilaf. Karena dalam Quran dikatakan ati'allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah, taat kepada pemimpin. Membina masjid susah, tapi ada yang lebih susah daripada membina masjid, membina orang yang ada di dalam masjid. Maka alhamdulillah, kenapa kita di Masjid Negara di Sarawak boleh ramai macam ini? Ini tandanya kita sudah bersaudara. Yang mempersaudarakan kita adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya tak tahu menengok rupa, menengok wajah, padahal kalau ditengok pasport nih, ada pasport Brunei, ada pasport Malaysia, ada pasport Indonesia, tapi kita semua sama, diikat dengan satu ikatan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau nak menengok macam mana orang bersaudara, tengoklah di samping Ka'bah. Menangis kita berdoa di samping Ka'bah. Tengok sebelah kiri, putih seputih-putihnya macam telur ayam dikupas. Tengok sebelah kiri, macam tempat merebus telur ayam. Begitu Allah boleh menyatukan. Tidak ada persaudaraan yang paling hebat melainkan persaudaraan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Ustaz Somad cakap macam tu karena dia orang Islam. Tidak. Cubalah tengok berita. Tahun 1950-an, baru 70 tahun yang lampau, orang Amerika mengambil budak-budak dari Afrika kulit hitam, dia masukkan dalam zoo, dalam kebun binatang, sehingga budak-budak kulit putih pergi ke zoo tengok, ini harimau, ini kera, ini buaya, ini budak Afrika. Mereka buat selevel antara orang Afrika dengan haiwan. Ustaz tahu dari mana?
Ada yang kirim berita itu ke saya. Kalau belum tahu, nanti saya kirimkan. Tahun 70-an, 20 tahun selepas itu, orang Amerika masih lagi membuat satu university yang isinya di dalam hanya orang kulit putih saja. Orang kulit hitam dibuatkan satu kerusi, dibuatkan satu meja di luar, sehingga orang kulit putih menengok dia senyum-senyum. Wak hitam ya, wak di luar. Maka tadi waktu saya tengok ada yang di luar, ini untuk orang hitam ke? Rupanya tidak. Di Sabah semuanya sama di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa sebagian di luar? Sebab mereka kami ingin lebih selesa rasa di luar, dan kami pun sama juga. Masuk pun kami ke dalam menengok Ustaz Somad. Di luar pun juga ada monitor yang besar. Ustaz Somad itu lebih elok lagi di monitor daripada live, kata dia. Jadi saya sapa yang ada di luar. Hai guys, apa kabar kamu semua? Mereka pun di luar nak kena kita sapa juga. Itu saudara, jangan sampai nanti Ustaz Somad tu bagi tazkirah, kata dia sama semua, kami yang di luar tak ada dia salam. Ini semuanya salam, itu semuanya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita semuanya bersaudara, insyaallah. Bersaudara di Sabah, bersaudara di Sarawak, bersaudara juga di surga Jannatul Firdaus, insyaallah. Allahu Akbar. Biasanya takbir tu kalau dah nampak ada yang mengantuk. Takbir tu untuk membangkitkan semangat kita. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ketika azan dikumandangkan, maka setan berlari. Wa alaiha duratun. Mohon maaf. Setan berlari mendengar azan sampai terkentut-kentut. Bahasa Arab tu dua, fusaun sama duratun. Fusaun artinya tak berbunyi, duratun berbunyi. Itu hebatnya bahasa Arab. Mana ada dalam bahasa Melayu berbunyi tak berbunyi sama. Cuma dalam bahasa Arab tak ada pula yang berbau dan tak berbau, tak sama-sama. Setan berlari sampai terkentut-kentut. Mohon maaf, begitulah hebatnya takbir. Itu maka kalau ada orang yang diganggu setan, Ustaz Somad, boleh Ustaz datang ke rumah kami? Nak buat apa? Tolong Ustaz ruqyah. Itu baca ruqyah kita mesti kuat. Kalau baca ruqyah pelan, mana setan mau keluar? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kata setan, ini serius ke? Kata dia. Maka baca kuat. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Ini saya teringat ini waktu takbir tadi. Jadi kalau ada kawan kita nampak agak mengantuk sikit, takbir Allahu Akbar. Apalagi khotib naik mimbar Jumat. Maka saya cubalah tuan-tuan tengok. Kalau saya khutbah Jumat, tu mata saya tajam. Di mana saya tengok angin kencang macam pokok buluh di tepi sungai, di situlah saya takbir. Palestina sedang dijajah Israel, kata saya. Dia pun terkejut. Bukan saya jahat. Kita nak supaya umat ini bangkit. Itulah guna takbir tadi. Terus takbir. Asal ada nampak takbir lagi, tak apa-apa. Dah halau dah, pergi dah. Jadi yang pertama adalah yang dilakukan Rasulullah, mempersaudarakan. Yang kedua, membina masjid. Tempat kita bersama di masjid, bersama di hotel, buat program seminar dari mula pukul 10 pagi hingga pukul 4 petang, tak terdengar suara azan. Tapi kalau kita buat di masjid, ada convention hall, ada hospital, suara masjid masuk ke dalam. Orang hantar bini dia, bini dia sedang hamil tua, datang ke masjid, terdengar suara azan, hayya 'alas salah. Apa kata dokter? Bini awak aja yang cek medical check up sini ya. Awak pergi ke masjid. Kata bini dia, alhamdulillah kami datang kemari. Suami saya ini seumur hidup tak pernah sembahyang ke masjid. Sebab apa?
Sebab hospital dekat masjid. Ini masjid, ada university, ada hospital, ada tempat belanja, ada mall, semuanya terikat terkait dengan masjid. Itulah maka doa keluar masjid minta rezeki. Beza doa masuk masjid. Allahumma ftahli abwaba rahmatik. Aku ni banyak dosa, bukakanlah pintu rahmatmu. Tapi kalau keluar dari masjid, Allahumma inni as'aluka min fadlik, bagilah saya rezeki. Kenapa doa keluar masjid minta rezeki? Sebab keluar dari masjid dia terus saja ada mall, ada usaha, ada bisnis. Itulah yang dilakukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dulu ahli-ahli ibadah itu tidak pernah ke pasar, mereka hanya di dalam saja berzikir. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia berjalan di pasar, dia tengok kedai-kedai, dia tengok ada orang yang berjualan makan. Hei, penjual makanan, apa nih? Kenapa yang di luar ni kering, yang di dalam ni basah, busuk? Kata dia, asabahul matar, kena hujan ya Rasulullah. Oh, kena hujan engkau timbun dengan yang kering. Gandum basah timbun dengan gandum kering, kurma basah ditimbun dengan kurma kering, busuk, bercendawan. Kata dia, kalau tak buat macam ini tak laku ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Man ghasyana falaysa minna. Siapa yang tipu, siapa yang bohong, bukan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka orang-orang Yahudi, apa kata orang Yahudi? Apa ni Nabi? Kenapa Nabi berjalan di pasar? Kenapa Nabi peduli kepada pasar? Kenapa Nabi? Maka Nabi membangkitkan ekonomi umat melalui apa? Melalui pasar yang ada di sekitaran Masjid Nabawi. Jadi orang Yahudi, ya Bani Nadir, Yahudi Bani Quraizah, Yahudi Qainuqa, Yahudi Khaybar marah ke Nabi bukan kerana Nabi sembayang, marah ke Nabi bukan kerana Nabi puasa sunat, marah ke Nabi bukan kerana Nabi tahajud malam sampai bengkak kakinya. Kenapa mereka marah? Kerana Nabi mementingkan bisnis Islamik. Lalu kemudian orang-orang Yahudi merasa marah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab mereka tipu-tipu, bohong-bohong. Turunlah ayat untuk membantah penipuan mereka. Wailul lil mutaffifin, celaka mereka yang curang dalam sukatan dan timbangan. Alladzina idza talu afun, kalau dia membeli mata dia tajam menengok, ah ini kurang satu mata, kurang. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, tapi kalau dia menjual dia curang, dia tidak penuh sukatan, dia tidak amanah kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang ada di masjid dengan yang di luar masjid ketaatannya sama kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dibenalah masjid. Masjid bukan cuma tempat sembahyang. Ini kadang ada masjid subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Lain daripada itu tutup. Orang tak ada ke masjid. Masjid adalah tempat orang berkumpul. Di mana Nabi memutuskan perkara? Di masjid. Makanya kalau ini mimbar Nabi, ini mi'rab Nabi, tempat Nabi sembahyang jadi imam, di sebelah kiri ada tiang. Satu tiang namanya Ustuanatul Wufud. Nanti panjang umur, sehat badan, mudah-mudahan kita sampai ke Masjid Nabawi, masuk ke Taman Raudhah, tengok ada satu tiang Ustuanatul Wufud. Ustuana tiang, Wufud tempat Nabi menyambut tamu. Tetamu yang datang Nabi sambut. Di samping Ustuanatul Wufud, Ustuanatul Haris. Haris penjaga, tegak di situ Sayyidina Ali menjaga. Sayyidina Ali menjaga. Mana tahu ada orang yang berbuat yang tak baik. Maka Nabi menyambut tamu. Di mana menyambut tamu? Di masjid. Di mana pertemuan? Di masjid. Sehingga turun rahmat dan barakah. Oh, kalau begitu kami selama ini salah buat di hotel. Tak salah. Tapi di hotel yang dekat masjid, dan suara azan masuk ke dalam hotel, sehingga ketika masuk Allahu Akbar, Allahu Akbar, mohon maaf kita break kejap, jangan kemana-mana, kita teruskan nanti selepas solat fardu zuhur, fardu asar, barulah bangkit semangat umat. Di mana mereka bertemu dan berkumpul? Berkumpulnya berada di dalam masjid. Pasar menyebabkan azan Jumat menjadi 2 kali. Zaman Nabi azan Jumat sekali saja. Tapi pada masa Khalifah Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, pasar menjadi luas, tempat belanja menjadi ramai. Yang jadi masalah kamu tak mati-mati. Khiyarukum fil jahiliyah, khiyarukum fil Islam. Kalau dulu waktu jahiliyahnya dia adalah businessman, maka selepas jadi masuk Islam
dia pun menjadi orang kaya yang taat kepada Allah. Khadijah, kalau sebelumnya dia adalah panglima perang, maka selepas dia masuk Islam, dia tetap juga panglima perang. Siapa dia? Khalid bin Walid. Khalid bin Walid sebelum masuk Islam panglima perang, memerangi Nabi pada perang Uhud, perang pasukan Nabi Muhammad SAW. Tapi selepas dia masuk Islam, yang membunuh Hamzah bin Abdul Muttalib, dia ambil tombak, dia cucukkan ke tengah, wa hazzaztuhu, aku gua. Dialah yang mengoyak jantung Hamzah, dada Hamzah. Tapi selepas dia masuk Islam, dia menengok tangannya ini hitam karena dosa sudah membunuh Hamzah bin Abdul Muttalib. Bagaimana cara membersihkannya? Dialah yang membunuh Musailamah al-Kadzab, nabi palsu. Apa kata Hamzah? Apa kata Wahsy? Tangan ini dulu membunuh orang yang paling baik, maka tangan ini juga yang membunuh orang yang paling jahat. Kalau dulu tangan ini pernah membunuh Hamzah sayyidus syuhada, maka tangan ini mesti dibersihkan dengan membunuh nabi palsu dari Yamamah, namanya Musailamah al-Kadzab. Musailamah ini hidup sampai masa pemerintahan Abu Bakar Siddiq. Dia tiru-tiru Quran. Dalam Quran ada, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Dia buat pula surat Al-Fil macam itu juga bunyinya. Wal fil wa ma adraka mal fil lahu dhailun tawil. Bunyinya mirip tapi maknanya tak ada. Wal fil, demi gajah. Wa ma adraka mal fil, tahukah kamu apa gajah itu? Zailun tawil, ekornya panjang, hayang, tapi di dalamnya ada pendidikan. Maka selepas salat zuhur ada membaca kitab Fadail A'mal, Riyadhus Shalihin, Arba'in Nawawi, Al-Azkar, walaupun satu hadis. Jangan hanya sebatas khatam Arba'in, pindah Riyadhus Shalihin, khatam Riyadhus Shalihin, pindah Al-Azkar, khatam Al-Azkar, pindah ke Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, khatam, pindah ke Jawahirul Bukhari, baru pindah ke Sahih Bukhari, walaupun satu hadis. Untuk apa? Supaya umat ini balik seperti zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minal jami' ilal jami'ah, dari masjid menjadi university. Apa university yang paling tua di dunia? University Qarawiyyin di Maghribi. University Qarawiyyin itu Masjid Qarawiyyin yang berubah dari masjid menjadi university. Selepas Qarawiyyin, Masjid Zaitunah di Tunisia, Masjid Zaitunah berubah menjadi University Zaitunah. Selepas itu barulah Masjid Al-Azhar. Masjid Al-Azhar dibina oleh Jauhar Siqilli, Syiah yang membina. Lalu kemudian pada masa pemerintahan seorang panglima perang dari Kurdi, Salahuddin Al-Ayyubi, Salahuddin Al-Ayyubi tutup masjid itu selama setahun, tak ada sembahyang. Sampai akhirnya berubah menjadi Ahlus Sunnah wal Jamaah, barulah orang beramai-ramai lagi. Selepas itu barulah berdiri, berubah menjadi University Al-Azhar. Qarawiyyin, masjid menjadi university. Zaitunah, masjid menjadi university. Al-Azhar, masjid menjadi university. Sekarang ada pula university, tak ada masjid. Macam mana? Macam mana orang? Maka ketika datang seorang ulama yang khatam Sahih Bukhari, khatam Sahih Muslim, bertemu dengan orang yang belajar di university, lalu kemudian orang yang belajar di university BA, MA, Master, PhD bertanya kepada ulama yang belajar di masjid, kenapa kamu lebih alim daripada kami? Kenapa kamu lebih hafiz daripada kami? Kenapa kamu lebih wara' daripada kami? Apa kata ulama yang belajar di masjid? Ta'allamna fil jami'ah wa ta'allamtum fil jami' wa laysa dzakaru kal untha. Kami belajar di jami', kamu belajar di jami'ah. Orang belajar di masjid, imannya, takwanya, akhlaknya dia jaga. Orang yang hanya belajar di university, dia hanya ambil grade, dia hanya ambil nilai. Bukan berarti selepas ini saya hinakan university. Saya pun belajar di university, saya ambil BA, saya ambil master, saya ambil PhD. Bukan salah, elok, tak salah. Tapi jangan lupakan masjid, tetap sembahyang di masjid. Ini kadang orang kalau udah belajar master, PhD, udah tak ke masjid lagi. Bila tanya, awak tak ke masjid? Masjid untuk BA aja, PhD tak ke masjid lagi. Kita semua akan menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang pertama, persaudarakan. Yang kedua, bina masjid. Yang ketiga, bangkitkan ekonomi umat.
At-tajir, orang yang berniaga. As-saduq, jujur. Al-amin, amanah. Orang yang berniaga, jujur, amanah. Kalau dia mati, ma'an nabiyyin, dia bersama para nabi. Was-siddiqin, dia akan bersama dengan orang yang benar. Was-syuhada, dia akan mati bersama orang mati syahid. Was-salihin, dan dia akan bersama dengan orang yang soleh. Hari ini masih ada lagi wakaf Utsman bin Affan. Utsman bin Affan 1445 tahun hijrah yang lalu, masih ada lagi wakaf. Apa kata Nabi kepada Umar bin Khattab? Habbasta aslaha wa tasaddaqta biha. Kalau engkau sayang dengan hartamu ini, jangan ambil. La yurasu, jangan wariskan. Wala yuba'u, jangan jual. Wala yuhabu, tak boleh dihibahkan. Berhenti dia. Ini ada rumah, ini ada kedai tempat belanja. Selama ini duitnya kita ambil, maka sekarang kita wakafkan. Kita baca Quran, wakaf, berhenti. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Wakaf. Kenapa disebut dengan wakaf? Selama ini duitnya mengalir, tapi lepas kita wakafkan, duitnya berhenti, tak mengalir lagi ke kantong kita, tapi dia mengalir sebagai amal jariyah. Inilah ajaran Islam yang luar biasa. Makanya Al-Azhar dulu pernah lebih kaya daripada negara, karena Al-Azhar punya tanah, Al-Azhar punya pasar, Al-Azhar punya rumah sakit, Al-Azhar mengirim da'i, belajar dari mulai hidanah sampai madrasah, sampai lisans, sampai magister, sampai doktora, PhD, free. Dari mana? Dari tanah-tanah wakaf Al-Azhar. Maka wakaf ini Masya Allah, tabarakallah. Kita pun di Sarawak tadi ada program Ustaz Abdul Somad, tempat Ustaz bagi tazkirah tadi, itu adalah baitul mal. Bait rumah, mal harta, baitul mal. Ada baitullah, nih baitullah, tempat salat, tapi ada baitul mal, tempat harta. Orang kalau sudah salat bukan berarti meninggalkan harta. Orang yang cari harta bukan berarti meninggalkan masjid. Ada orang hanya ke masjid meninggalkan harta, tidak baik. Karena dalam Islam kita diajarkan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ada seorang ulama jubahnya elok, cantik, mahal, dia naik kuda, tahulah harga kuda berapa mahal. Datang orang kafir menjumpai dia. Wahai ulama umat Islam, katanya kalian hidup sederhana, katanya kalian hidup susah-susah. Ad-dunya sijnul mu'min, dunia ini penjara bagi orang beriman. Kenapa kamu kaya? Kenapa baju kamu bagus? Kenapa kereta kamu bagus? Kenapa kuda kamu bagus? Tapi katanya kamu di penjara. Apa kata ulama itu menjawab? Saya di penjara saja begini senangnya, apalagi di akhirat nanti. Kamu di dunia aja begitu melaratnya, apalagi di neraka jahanam nanti. Seorang ulama selalu dikatakan orang tasawuf meninggalkan dunia. Jangan ikut tasawuf, tasawuf meninggalkan dunia. Ada seorang ulama namanya Imam Abul Hasan Asy-Syadzili. Imam Abul Hasan Asy-Syadzili hartanya banyak, dia orang yang punya harta. Lalu kemudian datanglah orang menjumpai dia. Wahai Imam Abul Hasan Asy-Syadzili, kenapa pakaian kamu bagus? Kenapa jubah kamu elok? Kata dia, orang melihat jubah saya, dia menjadi ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang melihat pakaian kamu, maka dia menjauhi kebaikan agama. Saya waktu mengaji di Alexandria, di Iskandaria, kami mengaji di situ, menengok seorang syekh ahli hadis, jubahnya 2 lapis, di dalam satu, di luar satu, pakai imamah, pakai toilasan, Masya Allah, tabarakallah. Lalu kemudian muridnya yang ada di bawah, yang selalu mulazamah, berbisik kepada saya, macam mana Ustaz menengok ulama itu? Oh, luar biasa, haibah dia, wibawa dia, luar biasa. Apa kata sahabat saya ini? Ada pelajar kita seorang perempuan yang menolong istri ulama syekh itu di rumah. Dia membantu ketika istri syekh sakit, dia membasuhkan pakaian. Pakaian syekh itu di rumah koyak, tapi kalau dia di masjid, dia pakai pakaian yang elok. Supaya apa? Sebab orang ingin menengok. Oh, Masya Allah, itulah maka malam ini saya pakai pakaian yang elok. Ini pakaian yang baru dikasih orang Sarawak, belum pernah dipakai. Cobalah tengok.
bercahaya-cahaya kan. Mana pernah saya pakai macam ini. Kalau kita dibagi orang pakaian, pakai supaya apa? Senang hati dia menengok. Oh, rupanya dipakai Ustaz Abdul Somad. Jangan tak kita pakai. Kalau kita tak pakai, dalam hati, oh udah dijual baju aku tu rupanya. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Nikmat Allah Subhanahu wa taala tunjukkan, tapi bukan untuk riya. Ya Rasulullah, macam mana kalau baju kami elok? Bagaimana kalau kasut kami elok? Bagaimana kalau pakaian selipar kami elok? Apakah ini sombong? Apa kata Nabi? Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah itu maha indah, dia suka kepada yang elok-elok, yang indah-indah. Tapi yang haram-haram tak boleh. Tak boleh pakai sutra bagi lelaki, perempuan boleh. Tak boleh pakai emas bagi lelaki, perempuan boleh. Makanya mengaji pada habaib, pada ulama, pada tuan guru, pada syekh. Jangan baca Quran sendiri, baca terjemah bahasa Melayu. Lepas itu ambil kesimpulan sendiri. Saya jumpa ada jamaah pakai cincin emas. Saya tanya, kenapa awak pakai emas? Ada dalilnya Ustaz. Khudhu zinatakum inda kulli masjid. Kalau kamu pergi ke masjid, pakailah perhiasan-perhiasan kamu. Itulah maka saya pakai emas ini. Ini namanya baca sendiri, terjemahkan sendiri, fahami sendiri, sesat sendiri, masuk neraka ramai-ramai. Mana boleh macam itu? Fas'alu ala dzikri, tanya ulama. Khudhu zinatakum, pakailah perhiasan kamu. Makna perhiasan di situ adalah pakaian menutup aurat. Sebab hadis ayat itu apa asbabun nuzulnya? Maaf, beribu maaf. Sebab masa itu orang kafir musyrik masuk ke dalam Masjidil Haram, tawaf dalam keadaan uryanun talik, tak pakai baju, tak pakai seluar, tak pakai baju, mereka berkeliling saja. Maka turunlah ayat, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Kalau kamu mahu masuk Masjidil Haram, maka pakailah pakaian. Itu makna ayat itu. Sekarang banyak orang tidak mahu belajar. Dia hanya semangat ingin beragama, tapi tidak mau belajar. Dia manusia, saya manusia, sama. Kenapa saya mesti belajar dengan dia? Ini orang tidak betul. Ketika kereta dia rusak, dia bawa ke tempat betulkan kereta. Ketika ekon dia rusak, dia bawa tempat betulkan ekon. Handphone dia rusak, dia bawa ke tempat betulkan handphone. Tapi agama dia rusak, dia betulkan sendiri. Kenapa tak dia bawa kepada alim ulama? Oh, saya tak percaya pada ulama, saya tak percaya kepada guru, saya tak percaya kepada ustaz. Kepada ulama tak percaya, kepada guru tak percaya, tapi pada pilot pesawat terbang percaya. Kalau memang tak percaya pada semua manusia, tak percayalah semua manusia. Kenapa waktu naik pesawat terbang percaya saja? Kenapa tak pernah tanya, pilot, macam mana kabar awak, sihat? Ini manusia tidak seimbang pikirannya. Maka dalam Islam kita diajarkan, pada perkara kita yang tak tahu, la taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Inna sam'a, pendengaran, wal basar, penglihatan, wal fuad, hati dan pikiran. Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Semua akan disoal, semua akan diminta tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. 1. Persaudarakan. 2. Bina masjid. 3. Bangkitkan ekonomi umat sehingga dia kaya raya, sehingga dia bersemangat beribadah. Maka ibadah dalam Islam itu perlu duit. Man bana masjidan, siapa yang membina masjid, banallah mithlahu baitan fil jannah. Siapa yang boleh membina masjid? Orang yang kaya. Man jahaza ghazian faqad ghaza. Siapa yang menyiapkan alat-alat perang, kuda, baju besi, tombak, pedang, dia dapat pahala yang sama macam orang berperang. Kita tak boleh pergi ke Palestin, tapi kita support perjuangan Palestin melawan orang Israel. Siapa yang boleh mensupport? Orang yang ada harta. Begitu juga dengan ana wa kafilul yatim, saya dan orang yang menyantuni anak yatim, kahataini fil jannah, seperti ini dalam surga. Siapa orang yang paling dekat dengan Nabi SAW? Orang yang kaya, sebab dia menyantuni, menolong fakir miskin, anak yatim. Berbicara tentang infak, wakaf, zakat, sedekah kepada orang Sarawak, mungkin seperti mengajar itik berenang, kata orang Melayu. Apa makna mengajar itik berenang? Itik dah pandai berenang, kita tak ajar lagi.
Tapi saya sekarang kan memang nampaknya saya bagi tazkirah ini di Kucing, di Sarawak. Tapi tazkirah saya ini didengar oleh semua saudara-saudara saya dari Aceh, di Kalimantan. Sebab apa yang saya sampaikan ini tidak setakat hanya di Sarawak, tidak hanya setakat di Kucing saja. Semua orang akan tengok streaming melalui channel Ustaz Abdul Somad Official. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Apa maknanya? Kita nak bagi maklumat. Mungkin kalau hanya setakat satu masjid ditonton 10.000 orang, tapi kalau di share sebanyak-banyaknya, siapa yang boleh share, yang boleh tonton 1 jam adalah orang yang ada wang. Maka mereka yang ada orang Sarawak, dari mana mereka tahu kenal Ustaz Abdul Somad? Ustaz Abdul Somad datang lama dah, 2018, 19, 20, 21, 22, 23, 5 tahun lepas. Kenapa orang Sarawak tetap ingat, tetap kenal? Sebab mereka tiap-tiap hari tengok. Saya memang selalu share tazkirah Ustaz tu, saya share. Ada awak tengok? Tak ada, saya share aja. Man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Siapa yang menunjukkan kebaikan, maka dia mendapatkan kebaikan yang sama. Jadi saya tunjuk-tunjuk aja, saya tak ada buat. Kita mesti buat, kita laksanakan. Yang keempat, apa yang dilakukan Nabi Muhammad SAW? Mereka diajarkan untuk saling menghormati. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Tolong menolong untuk kebaikan dan ketakwaan, tidak tolong menolong untuk permusuhan dan perkelahian. Lalu kemudian Nabi SAW, satajiduna rijalan fis sawami'. Nanti kalau kamu pergi, kamu akan berjumpa dengan orang-orang yang ada di tempat ibadah, tapi sawami, bukan tempat ibadah orang Islam. La ta'ridu lahum, jangan ganggu mereka. La taqtulu sabiyan murdi'a, jangan bunuh budak kecil yang sedang menyusui. La taqtulu syaikhan faniya, jangan bunuh orang tua yang tak ada tenaga. La taqiranna nakhla, jangan cabut pokok kurma. La tahdimu buyuta, jangan hancurkan rumah-rumah. Dulu kalau orang berperang, hancurkan rumahnya, bakar kebun kurmanya, cabut tanamannya, ratakan dengan tanah, bunuh lelaki, rampas perempuan. Islam tidak begitu. Islam mengajarkan jangan hancurkan rumah, jangan tebang pokok kurma sebab mereka nak makan. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil. Berbeza agama. Banyak orang sekarang takut. Ini orang Islam kalau dia ramai, kalau orang Islam ini banyak, kalau orang Islam ada kuasa, dia akan menjadi teroris, dia akan menjadi pembunuh. Ini belajar Islam di mana? Tengoklah sejarah Islam. Makanya orang walaupun tak Islam, tapi kalau dia baca dengan baik History of God, sejarah Tuhan, ditulis oleh Karen Armstrong. Selepas itu dia menulis lagi tentang Nabi Muhammad SAW. Dia memuji-muji Nabi Muhammad. Kenapa? Karena dia tidak ada menyiksa, membunuh. Nabi Muhammad tak pernah membunuh orang. Adapun yang berbeza agama, wala ana abidum ma'abattum wala antum abiduna ma'abud lakum dinukum waliyadin. India hebat, tapi ketika Islam datang pernah berkuasa, tak ada pedang yang dihunuskan, beza agama, pancung kepalanya, tak ada. Pulau Jawa mayoriti Islam, tapi coba tengok Candi Borobudur masih ada lagi. Mesir mayoriti Islam, tapi coba tengok Kristen Koptik masih hidup lagi sampai sekarang. Ahram, piramid, Sphinx masih ada, tak ada yang diganggu oleh Islam. Islam tidak pernah datang mengganggu orang, dia menjaga, dia tak pernah menghancurkan, dia adalah menjaga peradaban. Tidak ada semut yang terganggu dengan datangnya Islam. Seorang sahabat datang membawa api, membakar sarang semut. Nabi menengok itu, Nabi marah. Apa kata Nabi? Jangan bakar. La yu'adzibu bin nar illa rabbun nar. Tak boleh membunuh dengan api kecuali Tuhan yang memiliki api. Allah hanya yang boleh membakar dengan api neraka. Kita tak boleh membakar. Nah itu Ustaz tadi makan kan ayam itu dibakar, iya dah mati dulu, bukan hidup-hidup kita bakar. Idza zabahtum fa ahsinu dzabhah. Kalau menyembelih, sembelih dengan baik. Macam mana menyembelih dengan baik? Falyuhidda safratahu, tajamkan pisaunya. Tak boleh memotong dengan kuku, tak boleh memotong dengan tulang,
tak boleh memotong dengan pisau tumpul. Ayam masuk ke rumah, marah, awas kau ayam, nanti mati ku potong suul khotimah dengan pisau tumpul. Tak boleh. Memotong dengan pisau tajam. Menajamkan pisau tak boleh di depan, di hadapan mata kambing. Datang seorang, dia bawa kambing, dia jatuhkan ke lantai, dia asah depan mata. Marah Nabi. Apa kata Nabi? Aturidu antumitaha mautatin. Engkau nak buat kambing tu mati berkali-kali. Tak boleh. Asah mata pisau di belakang. Sebab selepas tu barulah asah. Maka tak boleh kita mengancam orang, tak boleh kita caci maki orang, tak boleh kita hamun orang, tak boleh kita sumpah serapah orang. Tengoklah Ustaz Somad, berapa banyak haters yang caci maki dia di Instagram, di YouTube. Mana dia balas? Kata orang. Tengok Ustaz Somad, mana dia balas? Orang pun bertanya saya, kenapa Ustaz tak balas? Saya tak ada password. Kita kalau mengikutkan apa yang ada di sosial media itu, banyak fake account, macam-macam orang boleh buat. Jangan sibukkan pikiran kita dengan yang tak penting. Tuba liman syaghalahu aibuhu an uyubin nas. Siapa orang yang berbahagia? Orang yang berbahagia adalah yang sibuk memikirkan aibnya dirinya, kekurangannya, sehingga dia tak sempat memikirkan aib orang lain. Jaga persatuan, bina masjid, bangkitkan ekonomi umat, rahmatan lil alamin. Yang last sekali adalah meninggalkan sesuatu yang kalau kita mati dia akan terus abadi sampai hari kiamat. Coba kita pikirkan sekejap, kira-kira kalau saya mati apa yang saya tinggalkan? Siapa dulu yang membangun masjid ini, membina masjid? Dia sudah meninggalkan masjid. Kalau ada puan tuan, masa 2018 saya dibawa di beberapa kampung di Sarawak menengok tahfiz Quran. Ustaz Abdul Somad ini tahfiz Quran, ini pondok tahfiz Quran. Banyak waktu itu saya tengok. Ini orang berarti kalau dia mati meninggalkan dunia, dia sudah meninggalkan rumah wakaf Quran, dia meninggalkan tempat orang menghafal Quran, dan dia meninggalkan para penghafaz Quran, akan punya murid, muridnya punya murid, diteruskan menjadi ulama. Khairukum, orang yang paling baik di antara kamu, man ta'allamal Quran, orang yang belajar Quran, wa 'allamahu. Itu maka sahabat Nabi tidak semuanya di Madinah. Kenapa mereka tidak di Madinah saja? Di Taman Raudhah, solat, zikir, baca Quran, solat, zikir, baca Quran, menunggu malaikat maut datang mati? Tidak. Mereka pergi. Uqbah bin Amir pergi sampai ke Maghribi. Amr bin As pergi ke Mesir. Abdullah bin Mas'ud pergi ke Kufah, Irak. Abdullah bin Abbas pergi sampai ke Basrah, lalu kemudian meninggal di Taif. Kenapa mereka semuanya pergi? Bilal bin Rabah, Damaskus. Kenapa mereka semua meninggalkan Madinah? Bukan mereka tak cinta Nabi, bukan mereka tak sayang Raudhah. Mereka ingin meninggalkan sesuatu yang kalau sudah mati dia akan mengalir sampai hari kiamat. Yang ada kekuasaan, yang ada jawatan, tinggalkanlah sesuatu, kalau kita mati dia akan mengalir. Tuan-tuan guru, para hafiz, para penghafal Quran, tinggalkanlah murid-murid. Fahamlah jamaah, kenapa Ustaz Abdul Somad semalam di Brunei Darussalam, tadi pagi di Miri, malam ini di Sarawak, lalu kemudian balik hari Isnin ke Riau, Sumatera, Indonesia, Pekanbaru, lepas itu pergi lagi. Setahun saya susun jadwal tazkirah, setahun sekali dalam satu tempat. Yang saya inginkan adalah kalau saya mati ada yang mengalir. Kira-kira nih kalau boleh saya bertanya, kalau saya mati orang jamaah di Sarawak nih mau tak mendoakan saya? Mau tak membacakan Al-Fatihah? Janji? Dah selesai, aman saya insya Allah. Apa yang kita inginkan dari hidup ini? Hidup ini sekejap. Yang kita inginkan adalah al-hayatu rihlatun qasiratun. Hidup ini perjalanan yang singkat, yang pendek. La tabqa minha illa dzikrul hasan. Yang tersisa hanyalah kenangan-kenangan yang baik-baik. Jadi kalau malam ini ada budak-budak kecil di bawah, ada budak kecil bawah, ada budak kecil bawah, ada budak kecil bawah, ada budak kecil bawah. Sebenarnya ayah ibu bapaknya ingin supaya anak ini punya kenangan yang baik. 20 tahun akan datang, mereka akan menikah, punya istri, punya anak. Suami dia bertanya, ayah, iya, macam mana ayah waktu kecil dulu?
Kata dia bercakap, waktu ayah kecil dulu dibawa atuk engkau pergi ke stadium. Tengok apa? Liverpool, Real Madrid, Barcelona. Tak salah, apa salah sekali-sekali sukan supaya badan dia sehat. Tapi kita ingin ada kenangan. Ayah, macam mana ayah kecil dulu? Ayah waktu kecil dulu dibawa almarhum atuk engkau ke masjid. Ya Allah, masjid ini sampai hari kiamat tetap ramai dengan umat Islam insya-Allah. Sebagaimana kita malam ini berkumpul dalam momen Maulidur Rasul bulan Rabiul Awal, insya Allah sampai ke anak cucu kita maulid tetap ada insya Allah. Walaupun sejuta, nampaknya ada yang tertidur lagi nih. Walaupun orang semua larang maulid bid'ah, macam mana melawannya Ustaz? Tak usah dilawan, buat aja maulid terus. 5 orang larang maulid, buat 10. 10 orang larang buat maulid, buat 100. Lama-lama dia nanti letih sendiri. Maulid bid'ah, maulid bid'ah. Lama-lama dia mati dia. Kalau kita yang letih, dia semangat. Kalau dia letih, kita terus semangat. Semangat terus buat maulid. Dari bunyinya letih nampaknya. Jadi kita tetap buat maulid. Maulid, saya tak kaya Ustaz, tak boleh buat maulid di masjid. Buat maulid di rumah. Saya buat maulid di rumah. Esok hari Ahad ada 3 tempat lagi tazkirah. Hari Isnin saya balik, insya Allah sampai Riau, Pekanbaru, Riau, Sumatera, Indonesia. Sampai siang, malam terus buat maulid di rumah. Panggil Habib Muhammad bin Haidar bin Syahab bersama habaib, kita baca Simtud Durar, dia ulame, maulid bersama pelajar-pelajar, maulid dengan kawan sahabat semua maulid, buat di rumah. Saya memang tiap-tiap tahun buat maulid di rumah. Maulid akbar, maulid ramai di Padang, di masjid. Untuk apa? Sebab kita tidak guna Muharram, Safar, Rabiul Awal. Nanti jangan-jangan kita tanya anak kita, tanya, ini bulan apa nak? September. Dia tak tahu bulan Maulidur Rasul SAW. Tapi kalau kita buat macam ini, kita bangkitkan lagi semuanya. Tapi mengkaji Nabi Muhammad SAW dalam 60 menit adalah sesuatu yang mustahil. Kalau ada orang yang sanggup maulid, saya boleh cerita tentang Nabi, perjalanan Nabi 63 tahun dalam 60 menit. Bahasa Arabnya mustahilun, impossible, tak boleh. Makanya datang maulid sini, pergi maulid sini, datang maulid sini. Kenapa? Karena cerita maulid dari para habaib, dari para ulama, daripada tok guru itu saling melengkapi. Ustaz Samad malam ini hanya boleh menyampaikan 5, yang lain mungkin akan disampaikan ulama lain. Ini bercerita tentang masa kecil Nabi, ini bercerita tentang pernikahan Nabi, ini bercerita tentang Nabi sebagai kepala negara, ini bercerita Nabi sebagai seorang alim, ini bercerita tentang bagaimana Nabi sebagai seorang suami. Maka menyatulah cerita ini insya-Allah. Tadi saya awali pada pukul 9 kurang suku, sekarang sudah pukul 10 kurang 10. Sesuai dengan Ustaz Abdul Somad bagi tazkirah di mana-mana 60 menit sesuai dengan air minum 600 ml. Tapi sebenarnya ini 300 saja kecil. Masya-Allah, tabarakallah. Mudah-mudahan kita semua selalu diberikan istiqamah iman dan Islam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa asghili zalimin bizalimin wa akhrijna minhum salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyid Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallu ala nabi.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita semua diakui sebagai umat Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat Nabi Muhammad SAW. Itulah yang boleh saya sampaikan malam ini. Yang baik-baik datang dari Allah, yang salah, yang silap, yang salah dari hamba Allah yang dhaif. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.